Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Биджелты Берта фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Ӕмӕ чызджы дӕр ахуыр кӕнын у, цӕмӕй уой адӕмуарзон, цӕмӕй сӕ уа иннӕтӕн дӕр уой дӕнцӕг. Царды ахсджиагдӕр бындур бинонты афӕдз официалон ӕгъдауӕй байгом Цӕгат Ирыстоны. Кадджын мадзалы архайдта Сергей Меняйло дӕр. Дзӕуджыхъӕуы маршрутон такситы куыст ивд не рцыд. Тагъд цӕуын райдайдзысты ног автобустӕ. Дзӕуджыхъӕуы балцвӕдтӕн та цавӕр оптимизаци кӕндзысты? Уарзын мӕ куыст, ну, гыццыл ермытӕ уарзын. Хӕрзхъӕд ӕмӕ ӕнцонвадат уӕлӕдарӕс ӕрвылбон дарынмӕ кӕнӕ та сӕрмагонд мадзӕлттӕм Ӕрыдоны ӕнтыстджынӕй рӕзы хуыйджыты кондад. Афӕдз дӕр нӕма кусы, сӕ руаджы ӕвдисы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло сарӕзта кусӕг фембӕлд нӕ республикӕйы сенатор Виталий Назаренкоимӕ. Ӕрныхас кодтой ахсджиаг цаутӕм цӕттӕ кӕнӕн мадзӕлттыл. Цӕгат Ирыстон бӕрӕг кӕндзӕн Уӕрӕсеимӕ баиу уӕвыны 250 азы, Дзӕуджыхъӕуы 240 азы ӕмӕ республикӕйы автономийы 100 азы. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн федералон ӕххуысы гӕнӕнтыл. Ныхас ма цыд Федерацийы Совет цы форумтӕ аразы, уыдоны Цӕгат Ирыстоны архайды тыххӕй. Сӕ иу у регионты социалон инновациты ӕхсӕзӕм форум, иннӕ та хъӕуты фӕллойгӕнджыты фыццаг форум. 2000 цыппӕрӕм аз президент Владимир Путин снысан кодта бинонты афӕдзӕй. Кадджын мадзӕлттӕ цӕуынц ӕгас бӕстӕйы. Ӕппӕтуӕрӕсеон форум «Родные любимые» ссыгътой бинонты номыл ӕппӕтуӕрӕсеон арт. Афӕдзы символ сластой нӕ республикӕмӕ дӕр. Абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры официалон ӕгъдауӕй бинонты аз байгом. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Залы уӕгъд бынат нал баззад. Кадджын мадзалмӕ сӕдӕгай адӕм сӕмбырд сты республикӕйы районтӕй. Ахсджиаг боны фӕдыл цӕрджытӕн арфӕ ракодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Габеты бинонтӕ. Уыдон Цӕгат Ирыстоны номӕй архайдтой «Родные любимые», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон форумы. Семья – это монолит, да, или фундамент, который воспитывает патриотов, который воспитывает людей, нормальных, хороших людей. Есть такое понятие, да, хороший человек. В любой тяжелой, самой тяжелой обстановке, когда нам всем плохо, а такое, к сожалению, в жизни бывает, и у каждого, наверное, бывает, тяжело, рядом с нами остаются только кто? Самые родные и близкие для нас – это семья, да, и самые близкие друзья. Поэтому глубокий смысл во всем этом. Я хочу поздравить от всей семьи вас с Новым годом, с этим годом семьи. Думаю, что каждая семья рада этому. И не только семья, а вся Россия. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕ се хсӕн ахуыргӕнджыты, дохтырты, ӕфсӕддонты, спортсменты, нывгӕнджыты фӕлтӕртӕ. Уыимӕ ма сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты йӕ фыдыбӕстӕ чи хъахъхъӕны, уыдоны бинонтӕ. Мадзал аразджытӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Айларты бинонтӕ Алагирӕй сценӕйыл акодтой сӕ райгуырӕн горӕты тыххӕй зарӕг. Ӕрвылбон репетици кодтой, цӕмӕй абон адӕмы размӕ рахизой. Айларты Светланӕ у дохтыр-бактериолог. Хъомыл кӕны фондз чызджы, иууылдӕр сты фӕзминаг. Адӕймаг фыццаджыдӕр хъуамӕ уа адӕймаг. Ахуыргондӕй, куыстӕй уыдӕттӕ дыккаг бынат сты, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ мӕ чызджыты дӕр ахуыр кӕнын у, цӕмӕй уой адӕмуарзон, цӕмӕй сӕ уа иннӕтӕн дӕр уой дӕнцӕг. Ма нӕм исчи бахӕлӕг кӕна ӕмӕ зӕгъа, мӕнӕ ядон куыдӕгъдауджын сывӕллӕттӕ сты, мӕ тынгдӕр ууыл архайд ууыл у. Ну, алчидӕр дзы кусы, сахуыр кодта. Ерма мын кӕстӕр чызг скъоламӕ цӕуы, иннӕтӕ иуылдӕр уже ахуыр дӕр фестӕм. Ис нӕм дыууӕ медикы, дыууӕ строители. Мӕ кӕстӕр та цӕуы музыкальный скъоламӕ фӕндырӕй. Тынг уарзӕм ирон цӕгъдтытӕ, зонӕм тынг бирӕ зарджытӕ иронау. Ирон театры сценӕйӕ бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ ӕхсызгонӕй дзырдтой, бинонты фарн ӕмӕ амонд цӕмӕй аразгӕ у, уый. Хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕ сты ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнын, хистӕртӕн аргъ кӕнын, кӕстӕр фӕлтӕрӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг уӕвын. Ӕрмӕст афтӕмӕй ис фӕзминаг фӕлтӕртӕ схъомыл кӕнӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн ӕмӕ донвӕдтӕ ссыгъдӕг кӕныны фарстатӕм ӕркастысты хицауады дзуапдӕттӕг ведомствоты ӕмбырды. Амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр у базилинаг цы объекттӕ сты, уыдоны гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ доны ӕвӕрӕнты федералон агентадмӕ арвитын, стӕй ма дзы цы фӕуинаг куыстытӕ ис, уыдон ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл сӕххӕст кӕнын. Хъӕуы ма дарддӕр дӕр фылдӕр бӕстыхӕйттӕ федералон программӕмӕ бахӕссын. Уыцы архайд арӕзт цӕуы нӕ республикӕйы цӕрджыты цард фӕхуыздӕр кӕнынӕн, фӕбӕрӕг кодта Дзанайты Барис. Цӕгат Ирыстон егъау куыст кӕны адӕмы тӕрккъӕвдатӕ ӕмӕ донраивылдтӕй бахъахъхъӕнынӕн. Республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министр Бӕззаты Вадим куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы аз фӕуынвӕнд кӕнынц Терчы рахиз фарсы фидаргӕнӕн куыстытӕ Беслӕн бахъахъхъӕныны тыххӕй. Уым базилдзысты иу нӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай километры уаццагмӕ. Стӕй райдайдзӕн Бехъаны цады дамбӕты цӕджындзты бындурон цалцӕг. Уымӕй уӕлдай ма дарддӕр цӕуынц Ӕрыдоны доны былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ Алагир бахъахъхъӕнынӕн. Нарты хъӕуы раз сыгъдӕг кӕнынц Фыййагдоны донвӕдтӕ, Хъарман-Сындзыхъӕуы раз та Урсдоны донвӕдтӕ. Курдиӕттӕм ӕрвыст ӕрцыд Дзуарыхъӕу, Суадаг ӕмӕ Ногхъӕуы цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕнтӕ саразыны фӕдыл. Состоялась рабочая встреча главы республики с руководителем Федерального агентства водных ресурсов. На встрече обсудили вопросы берегоукрепления, расчистки рек на территории нашей республики. Сегодня самая главная задача – сформировать пакет документов, заявки, ну и также их сопроводить на федеральном уровне. Горӕты ӕппӕт маршрутон такситӕ дӕр кусдзысты, куыд куыстой, афтӕ. Иу маршрут дӕр дзы нӕ айстой. Уый тыххӕй нӕ телеканалӕн фехъусын кодтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Транспорты пъланы проект сфидар кодтой. Йе руаджы балцвӕдты хызӕг оптимизаци скӕндзысты, хӕдтулгӕтӕ ногтӕй баивдзысты, ӕмткӕй райсгӕйӕ инфраструктурӕ ӕмӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр уыдзӕн. Маршруттӕ айсын кӕнӕ та аивыны уынаффӕтӕ ӕнӕлӕггӕдтӕ ӕххӕстгӕнджытӕ ӕмӕ бӕлццӕттимӕ аныхас кӕнгӕйӕ нӕ хӕсдзысты. Тагъд рӕстӕджы фӕндӕгтыл фӕзындзӕн ног автобустӕ, цӕудзӕн дзы фӕйнӕ 40 адӕймаджы. Сӕйраг нысан у горӕты цӕрджытӕн нырыккон уавӕртӕ аразын. У нас 60 транспортных средств заключены договоры, и тоже еще промониторим ситуацию с частными перевозчиками, какая там ситуация сложится. Если, конечно, у нас, конечно, нет самоцели там убрать частных перевозчиков с рынка, но если будет не соблюдаться интервал движения транспортных средств, то, конечно, администрация будет принимать меры по приобретению большего количества состава и, соответственно, выпускать на линию своих транспортных средств среднего класса в большей степени. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ парахат кӕнын, ууыл ныхас цыд Иры Стыр Ныхасы ӕмбырды рӕстӕг. Амыдта йӕ ӕхсӕнадон змӕлды сӕрдар Уататы Зелим. Цы хъӕппӕристӕ рахастой, уыдоны хсӕн сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты байгом кӕнын мадӕлон ӕвзагмӕ здӕхт къордтӕ. Уымӕй уӕлдай ма Уататы Зелимы хъуыдымӕ гӕсгӕ, хорз ӕххуыс уыдзӕн, скъоладзаутӕ ирон ӕвзаг хуыздӕр чи зоны, уыдонӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бахауынӕн фӕлварӕнты уӕлӕмхасӕн баллтӕ дӕттын. Ӕмбырды архайдтой ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, фысджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, активисттӕ. Ӕппӕт хъӕппӕристӕ дӕр хӕстӕг рӕстӕг фехъусын кӕндзысты хицауады уӕнгтӕн. Иумӕйагӕй сыл бакусдзысты. Мӕ фӕнды, мадӕлтӕ, фыдӕлтӕ дӕр фылдӕр се ргом куы раздахиккой ӕмӕ сӕ хӕдзӕртты иронау сӕ сывӕллӕттимӕ, сӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттимӕ куы дзурой, куы дзуриккой, уӕд. Уӕд уаид, ӕндӕр дӕр дзы ницы фарста уаид. Уӕд. Мах цы фӕнды, уый, цӕмӕй закъон райсӕм, мӕ ирон ӕвзаг сфидар кӕнӕм, мӕ ирон ӕвзагыл чи Ахуыр кӕны хорзмӕ, хорзӕй чи зоны, уыдонӕн сӕ фӕндӕгтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕм уӕлдӕр ахуырӕдтӕм, куыстмӕ. Уый иу. Ахуыргӕнджытӕм дӕр фаг ӕргом раздахын хъӕуы. Ахуыргӕнджытӕ дӕр, куыд ӕмбӕлы, афтӕ мызд нӕ исынц. Нӕ сӕ хъуыды кӕнӕм, ахуыргӕнӕг у, паддзахад чи аразы, уый. Ӕмӕ йӕм тынг лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы. Хъуамӕ ахуыргӕнӕг ма схъуаг уа. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ афтӕ сӕ мызд дӕр фӕфылдӕр кӕнӕм, сӕ алы хъуыддагмӕ дӕр сын хъуамӕ ӕркӕсӕм. Зӕйы бын чи фӕцис, уыдоны фервӕзын кӕнын ӕмӕ сӕ ӕдас бынатмӕ ракӕнын. Цъӕйы коммӕ цыдысты ирвӕзынгӕнджыты ахуыртӕ. Сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕхстдзинадыл ӕппынӕдзух хъӕуы кусын. Ӕрвылаз Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕуынц фылдӕр туристтӕ, уӕлдайдӕр та экстремалон спорты хуызтӕ чи уарзы, уыдон. Ведомствойӕ альпинисттӕм сидынц, цӕмӕй сӕ маршрутты тыххӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕн рагагъоммӕ хъусын кӕной. Афтӕмӕй фыдбылызы рӕстӕг ирвӕзынгӕнджытӕ бынатмӕ тагъддӕр сӕмбӕлдзысты. За 2023 год в Североосинском поисково-спасательном отряде было зарегистрировано более 260 туристско-альпинистских групп. Это в сумме было более 2700 человек ходило в горы и отдыхало на туристских и альпинистских маршрутах. Ӕрыдоны афӕдзы размӕ байгом кодтой хуыйӕн фабрикӕ. Проекты фарс рахӕцыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ацы куыстуаты райрӕзтыл архайынц ӕгас бинонтӕй. Хуыйынц дзы аив ӕмӕ ӕнцон архайд уӕлӕдарӕс. Продукци парахат кӕнынц Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты. Фидӕны ма куыстуаты разамынды фӕнды сӕ конд уӕлӕдарӕс стыр горӕттӕм ӕрвитын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Автоматикон комплексы руаджы хъуымӕцтӕ лыг кӕнынц дӕсгай хӕйттыл, уый фӕстӕ сыл ӕртауынц гӕххӕттӕй конд формӕтӕ ӕмбӕлгӕ бӕрцимӕ ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ кӕрдын райдайынц. На данный момент, конечно, мы делаем все вручную. Настил сделали, нарисовали на ткань и, соответственно, потом режется. А Фактически у нас приобретен плоттер и будет все уже в электронном формате, на бумаге распечатывается. Дарддӕр архайд цӕуы кондады цехы. Ам алы кусӕг дӕр дзуапп дӕтты хицӕн операцийӕн. Кусынц Мӕскуыйӕ ласт нырыккон ифтонггӕрзтыл. Хуыйӕн фабрикӕйы уадзынц нӕлгоймӕгты классикон хӕлӕфтӕ ӕмӕ фӕсивӕдӕн хӕдӕттӕ. Штаты ис 15 адӕймаджы. У кого-то получается, у кого-то не получается, но это нормально. Чи нӕм ӕрбацӕуы, уыдонӕй иутӕ уайтагъд сарӕхсынц куысты, кӕйдӕр та фылдӕр рӕстӕг фӕхъӕуы. Афтӕ вӕййы, ӕмӕ нӕм ӕрбацӕуы дыууын адӕймаджы, фӕлӕ дзы сбӕззы ӕрмӕст иу. Кусджытӕ ссарын у тынг зын. Домгӕ дӕр сӕ бирӕ кӕнӕм, уӕззау куыст у ӕмӕ бирӕты нӕ бафӕнды. Куыстуат ӕнтыстджын ӕмгуыст кӕны Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледж ӕмӕ цыппӕрӕм профессионалон лицеимӕ. Фӕстаг каст фӕцис Гаглойты Олеся дӕр. Фабрикӕмӕ ӕрбацыд фарон февралы кӕрон. Къӕпхӕнгай райдыдта технологӕй кусын. Ног кусджытӕн ӕххуыс кӕны ифтонггӕрзтыл архайын, ахуыр сӕ кӕны. Уыцы-иу рӕстӕг ӕххӕст кӕны хъуымацгӕрдӕгы хӕстӕ. Уарзын мӕ куыст, ну, гыццыл ермытӕ уарзын. Интереснӕй уыди, куыд хуыйынц дзаумӕттӕ, цӕмӕй конд сты, куыд сты, куыд сӕ кӕрдынц. Сфӕнд кодтон, ну, уырдӕм поступить кӕнын. Ӕрыдоны хуыйӕн фабрикӕ байгом кодтой афӕдз размӕ, баххуыс сын кодта Сергей Меняйло. Продукци чи ӕлхӕны, уыдон чысыл не сты. Цӕттӕ партитӕ ӕрвыст цӕуы Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕм ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Куыст фӕнд кӕнынц ноджы парахатдӕр кӕнын. Недавно нам выделили участок. Ӕрӕджы нын рахай кодтой зӕххы хай. Ныридӕгӕн цы бӕстыхайы архайӕм, уый исӕм хаццоны. Фӕлӕ фидӕны фӕнд кӕнӕм администраци нын цы зӕххы хай радих кодта, уыцы бынатмӕ раивын. Фидӕны фӕнд кӕнынц афӕдзмӕ сӕ продукцийы кондад фӕфылдӕр кӕнын 60 000 онг. Уый тыххӕй сараздзысты ног цех. Райсдзысты фылдӕр кусджытӕ. Фабрикӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕм. Студенттӕн арӕзт цӕудзӕн практикӕ. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕхты театр Нарты-йӕн сӕ ног сезон райдыдта ӕхсызгон цауӕй. Ныр архайдзысты цалцӕггонд аренӕйы. Манежы пъол бындуры онг ногӕй раивтой. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Афтӕмӕй тренировкӕтӕ ӕмӕ репетицитӕ цӕудзысты хуыздӕр уавӕрты. Артисттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зӕронд пъол уыд заууат уавӕры. Трюктӕ кӕныныл уыд ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг. Ныр хъуыддаг хорзырдӕм раивта. Бынаты ӕппӕт гӕнӕнтӕн аргъ скодта не сфӕлдыстадон къорд. Ай, молодец! Ай, молодец! Какой умный мальчик! Гуырвидауц Атилла ног манежы дух кӕны. Испайнаг сыгъдӕг туг андалузаг мыггагы бӕхыл цӕуы фондз азы. Ахӕмты раздӕр европӕйаг паддзӕхтӕ дардтой сӕ бӕхдонты. Ацы урс бӕхты театр Нартӕй артист у. Хъазиты Нателлӕимӕ рагӕй тренировкӕ кӕны. Ноггонд пъолыл Атилла ныфсхастдӕр у, зӕгъы Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ. Прошлая резина, она Раздӕры резинӕ нын къуылымпыдзинӕдтӕ хаста, манежы-иу уӕлдӕфы уымӕлад куы фӕбӕрзонддӕр, уӕд-иу пъолы схуылыдз, бӕхтӕ дӕр дзы-иу фӕбырыдысты, артисттӕ дӕр-иу цӕфтӕ райстой. Сӕрдыгон сценӕ 500 бынатимӕ зымӕгон нӕ фӕкусы. Ӕхгӕд ангары бынат ис 100 уазӕгӕн. Сарӕзтой йӕ цыппар азы размӕ. Ӕвзӕр боныхъӕды дӕр дӕс бӕхы ам ӕрвылбон тренировкӕ кӕнынц. Сӕ къӕхты бын зӕронд резинӕ ныссӕндынц афтӕмӕй. Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ног пъолӕн республикон бюджетӕй рахай кодтой 2 милуан сомы. Байтыдтой йӕ паддзахадон стандарттӕ хынцгӕйӕ. Ныффидар ӕй кодтой, сӕвӕрдтой йӕ ӕртӕ цъарӕй. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй уа фӕлмӕн. Театры сӕйраг режиссер Валерий Попов куыд зӕгъы, афтӕмӕй бӕхтӕ сӕ царды ахсджиаг бынат ахсынц. Практически была произведена полная замена манежа от основания до барьера. Нам полностью выровняли бетонное основание, произвели полную замену резинового покрытия на каучук и, соответственно, подняли борт на 10 сантиметров, соответственно тому, насколько поднялся пол манежа. Чъиуӕй конд фидар, тасаг ӕрмӕгӕй пайда кӕнынц ӕгас дунейы. Акробаттӕ бӕхыл бадгӕйӕ хи хъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕй ӕрмӕст репетициты фӕпайда кӕнынц. Спектакльты архайынц ӕрмӕст сӕ ӕгӕрон курдиатимӕ. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ скӕнӕн ис спектакль Али-Баба ӕмӕ абырджытӕ-йы. Бӕхты театр Нартӕ-йӕ ӕвдисдзӕн февралы кӕронмӕ. Тагъд рӕстӕджы та сног кӕндзысты сӕ хъуыстгонд концертон программӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт байгом инӕлар-лейтенант, композитор ӕмӕ ӕфсӕддон музыкант Валерий Халиловы номыл уадынгӕрзты оркестрты ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль. Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы студенттӕ ацагътой уӕрӕсейаг, Советон Цӕдисы ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты уацмыстӕ. Се хсӕн Свиридовы тройка, Агапкины прощание славянки, Бареты араббаг кӕфтытӕ. Концерттӕ цӕуынц Уӕрӕсейы 40 горӕты. Уыдоны се ппӕты дӕр иу кӕны фестивалы символ Валерий Халиловы зарӕг гимн «Навсегда великая страна». Мӕнӕн мӕхицӕн тынг ӕхсызгон у ацы фестивалы архайын, уый тыххӕн ӕмӕ ӕнӕуи нӕ оркестр фыццаг хатт у ацы фестивалы. Ӕмӕ афтид мӕнӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн оркестрӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, абон кӕй сӕмбырд стӕм ам, уый. Фестивалы ахсджиагдзинад уый мидӕг у, ӕмӕ алкӕцы горӕт дӕр ӕй нӕ фӕкӕны, фӕлӕ кӕцыдӕртӕ. Ӕмӕ абон скодта Дзӕуджыхъӕу уыцы фестиваль. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.